siang. Siang, Dok. Mohon maaf, ini dengan ibu siapa? Saya Bu Valerie. Oh, Ibu Valerie, oke. Sebelum perkenalkan, nama saya Dr. Hewan Kanisya Lukti, biasa dipanggil Dr. Harmonia. Saya dokter hewan jaga pada siang hari ini. Ini isinya. Iya. Boleh dibantu nama sama umurnya? Namanya Lili. Oh, Lili. Iya, Lili. Umurnya berapa ya, Bu? 1,5 tahun. Oh, 1,5 tahun. Oke, Li, kenapa ini kucing Lili? Ini, Dok, dia tuh saya perhatikan kayak batuk-batuk gitu, Dok, akhir-akhir ini. Oh, batuk ya? Iya. Sejak kapan, oh, boleh tahu? Udah 2 harian, Dok. 2 hari ya? 2 harian. Batuknya sering atau cuma kadang-kadang gitu? Biasa aja sih, Dok, nggak terlalu sering. Sedang. Tapi kalau diperhatiin itu berdahak atau enggak, atau ada lendirnya mungkin, atau Oh, nggak ada lendir sih, Dok. berdarah gitu? Nggak ada ya? berdarah. Oh. Biasanya dia sering di rumah, emang di rumah terus atau dibebaskan keluar itu? Dia di rumah, Dok, cuman akhir-akhir ini kadang-kadang dia tuh suka keluar juga, Dok, gitu. Oh, gitu. Iya. Tapi di rumah ada ini nggak, ada lagi banyak debu mungkin, atau ada perokok di rumah? Nggak ada. Kalau perokok nggak ada, Dok, cuman di rumah memang kebetulan lagi ada renovasi, mungkin berdebu kali ya, Dok, ya. Oh, gitu. Iya. Oke. Selain Lili, ada hewan lain atau kucing lain mungkin? Nggak ada, Dok, saya cuma punya Lili aja. Oke. Sebelumnya punya riwayat sakit atau alergi gitu nggak ya? Misal asma atau alergi? Oh, nggak ada, Dok. Baru kali ini aja tiba-tiba dia sakit, Dok. Biasanya aman-aman aja. Untuk riwayat obatnya udah pernah dikasih obat batuk dulu atau apa gitu? Oh, belum, Dok. Belum ya? Iya, baru dibawa ke sini. Untuk alergi obatnya ada atau enggak ya? Nggak ada, Dok. Pernah minum obat cacing? Terakhir 3 bulanan lalu, Dok, kalau tidak salah, Dok. Oh, berarti sudah pernah ya. Iya. Kalau untuk vaksinnya? Vaksinnya rutin, Dok. Vaksinnya rutin Rutin. ya. Oke, jadi kucing Lili ini dia batuk, tidak berdahak, tidak berdarah juga sejak 2 hari yang lalu, karena di rumah ada renovasi ya, gitu ya. Iya. Oke, nggak ada kucing lain, nggak ada alergi, nggak ada riwayat sakit, udah vaksin, sudah minum obat. Oke, terima kasih ya Bu atas kerjasamanya. Ini kucing Lili saya periksa terlebih dahulu ya. Iya, Dok. Terima kasih Bu. Iya, Dok.